Tin Deic Douh 50. Yosepv dorh ninh nyei die mingh zangx. Yosepv buatc ninh nyei die dangx qiex, ninh ziouc puoqv jienv ninh nyei die gu'nguaaic qaqv nyiemv, yaac zom ninh nyei die nyei hmien. Ninh paaiv tengx ninh zoux gong wuov deix ndie-sai longc ndie-wuom ziemx jienv ninh nyei die, I^saa^laa^en nyei sei, bun se maiv haih huv, maiv haih zueiz. Ndie-sai ziouc longc 40 hnoi zoux, weic zuqc naaiv deix gong qiemx zuqc 40 hnoi. I^yipv Mienh yaac tengx jienv nzauh nyiemv 70 hnoi. Naaiv deix nzauh nyiemv nyei ziangh hoc jiex liuz, Yosepv gorngv mbuox Faalo Hungh nyei jien, Se gorngv yie zoux duqv horpc meih mbuo, tov meih mbuo dorh yie naaiv deix waac mingh mbuox Faalo Hungh oc. Mbuox ninh, Yie nyei die oix guei seix wuov zanc, ninh oix yie laengz jiex ngaengc waac dorh ninh nyei sei mingh Kaa^naa^an Deic-Bung zangx jienv ninh ganh zuqc ziangx nyei zouv-mouh. Hnangv naaiv, tov bun yie dorh yie nyei die mingh zangx. Zangx liuz yie aengx nzuonx naaiv. Faalo Hungh dau, Gunv dorh meih nyei die mingh zangx, ziux meih caux ninh laengz jiex nyei waac. Yosepv ziouc dorh ninh nyei die mingh zangx aqv. Faalo Hungh nyei yietc zungv jien yaac caux jienv mingh, se yiem hungh dinc zoux gauh hlo wuov deix jien, caux yiem I^yipv Deic-Bung haaix dauh zoux hlo nyei mienh yaac gan jienv Yosepv mingh. Yosepv nyei hmuangv doic caux ninh nyei muoz-doic aengx caux ninh nyei die nyei biauv zong mienh yietc zungv gan jienv mingh, kungx zengc fu'jueiv faix caux ba'gi yungh, yungh caux ngongh yiem wuov Gosen hnangv. Maaih maaz-cie, maaih mienh geh maaz caux jienv mingh. Naaiv deix mienh yietc zungv benx yietc guanh camv nyei. Mingh taux Njo^ndaen Ndaaih nyei dong bung maengx, Aa^tatv nyei mborqv mbiauh ciangv, ninh mbuo qaqv nyiemv mbui nyei. Yosepv yaac yiem naaic weic ninh nyei die nzauh nyiemv siec hnoi. Yiem wuov norm dorngx nyei Kaa^naa^an Mienh buatc mienh yiem Aa^tatv mborqv mbiauh nyei ciangv nzauh nyiemv. Ninh mbuo gorngv, Naaiv deix I^yipv Mienh nzauh nyiemv zoux norm janx-daic yinh hlo nyei. Weic naaiv ninh mbuo ziouc cuotv mbuox heuc wuov norm dorngx Aa^mben^mitv^laa^im. Wuov norm dorngx yiem Njo^ndaen Ndaaih nyei dong bung maengx. Yaakopv nyei dorn mbuo ziouc ei jienv ninh mbuo nyei die paaiv nyei waac zoux. Ninh mbuo dorh se mingh Kaa^naa^an Deic-Bung, zangx jienv yiem Makv^mbe^laa wuov nzong ndau nyei mbaengx-kuotv, leih Mamle maiv go, dongh zinh ndaangc Apc^laa^ham tengx Hitv^tai Mienh, E^fo^lon, maaiz zoux zouv-gemh wuov nzong ndau. Zangx liuz ninh nyei die, Yosepv caux ninh nyei muoz-doic aengx caux ninh mingh nyei mienh yietc zungv nzuonx I^yipv Deic-Bung aqv. Yosepv gorngv bun ninh gorx mbuo nyei hnyouv longx. Ninh mbuo nyei die guei seix mi'aqv. Yosepv nyei gorx mbuo gorngv, Nziex Yosepv oix nzorng mbuo mv bei, ziux mbuo zinh ndaangc zoux hoic ninh nyei sic, oix winh bun mbuo. Ninh mbuo ziouc bun mienh mingh mbuox Yosepv, Mbuo nyei die maiv gaengh guei seix wuov zanc, ninh gorngv, Oix zuqc mbuox Yosepv, Tov guangc nqoi meih nyei gorx mbuo zoux dorngc hoic meih wuov deix sic. Ih zanc yie mbuo, meih nyei die nyei Tin-Hungh nyei bou, tov meih guangc nqoi yie mbuo zoux dorngc meih nyei zuiz. Yosepv haiz cuotv naaiv deix waac, ninh ziouc nyiemv aqv. Ninh nyei gorx mbuo ziouc mingh taux Yosepv nyei nza'hmien gueic njiec ndau baaix aengx gorngv, Yie mbuo yiem meih nyei nza'hmien tov zoux meih nyei nouh. Mv baac Yosepv gorngv mbuox ninh nyei gorx mbuo, Maiv dungx gamh nziex. Yie se maiv zeiz Tin-Hungh. Meih mbuo daav za'eix hoic yie, mv baac Tin-Hungh longc wuov nyungc za'eix zoux longx nyei sic, hnangv ih zanc mbuo buatc jienv nor. Ninh longc naaiv nyungc za'eix njoux mienh camv nyei maengc. Hnangv naaic, gorx mbuo maiv dungx gamh nziex. Yie yaac oix goux meih mbuo caux meih mbuo nyei hmuangv doic. Ninh gorngv waac longx nyei bun ninh mbuo, orn ninh mbuo nyei hnyouv. Yosepv Guei Seix. Yosepv caux ninh nyei die nyei hmuangv doic yiem I^yipv Deic-Bung. Ninh ziangh duqv 110 hnyangx, yaac duqv buatc E^faa^im nyei fu'jueiv. Taux da'faam doic aengx duqv zipv Maa^natv^se nyei dorn, Maa^gi, nyei fu'jueiv bieqc ninh nyei mienh houz. Yosepv gorngv mbuox ninh nyei muoz-doic, Guei seix nyei ziangh hoc aav lamh deix taux aqv. Mv baac Tin-Hungh zungv oix daaih tengx meih mbuo, dorh meih mbuo cuotv naaiv norm deic-bung mingh taux zinh ndaangc ninh laengz jiex ngaengc waac bun Apc^laa^ham, I^sakc caux Yaakopv wuov norm deic-bung. Yosepv aengx heuc I^saa^laa^en nyei dorn laengz ngaengc waac. Ninh gorngv, Tin-Hungh zungv oix daaih tengx meih mbuo. Meih mbuo oix zuqc dorh jienv yie nyei mbungv bienh jienv mingh. Yosepv ziangh 110 hnyangx yiem wuov I^yipv Deic-Bung guei seix mi'aqv. Ninh mbuo zorqv sei ziemx jienv ndie-wuom bun maiv haih huv, maiv haih zueiz yiem wuov I^yipv Deic-Bung. dapv jienv benv aqv.